Pini There niphai 6, Diphu Lumding Road kilometer 4 Sarkari Gaonbura Sertalin karcho amei padopon. Pini Diphu Lumding Road kilometer 4 Sarkari Baliram Terang arong along pini Gaonbura Sertalin ningkan 50 mate Golden Jubilee Celebration kepadopon. Gaonbura pen kaningjepon atengke nelitum pini labangso amei along thangnat kesung keboi avepin pensi ning arong pen mei pachunpon pamelo. Lapen nelitum non kevangji setame ansose keklempon thujilang lapen pini labangso amei along alohi sarpo man kedo abang Karbi Anglong keja abang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphansi chophaponji pulo. Setame alangli kam asai do apotsi nangchetongdun thekthedetlo. Setame nelitum alangliphan thangta ning ke-oi ason ta ave. Nelitum alangliphansi kachoro pithulo puta meiphu pen pherangke athengno nangthandun. Ningme Timung, Inglong Kiri Abirta. Baliram Terang, Sorkari Gaonbura, nelimen Rajendra Terang. Nelitum Kangther Terang arong dodun pen bochesi, boche bom vangbomsi nelipu amen arong pen dak 1986 pen rong nangsengsi, Sorkari Gaonbura kelong kedamtang District Council along Deputy Chairman karlitang Langtuk Terang akehaisi 1972 aningkan nelitum aphan Sorkari Gaonbura nelipunu Dhonsing Terang aphan orti tekang. 1972 pen pining an ningkan 50 plenglo. Lasi nelitum Sertalin mate ningkan 50 kepleng labangso nelitum karcho. Lasi neli labangso Sertalin karcho along neli halo. Labangso Sertalin karcho amei along meiphulo. Lapu ke nelitum akongchunbang rong asar, Buddho Taro rong asar kehailo. Nelitum neli kisam along kadokave rong 9 mate rong 10 nangcherapdunsi labangso amei along kepachun. Lapen apor le mesen asonte nelitum kachohangpon Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang aphansi labangso a-magazine mate alokimo nangpu pangpu pinang pu aphansi nelitum kemang do mate kachingkidam, beta hini thom kachingkidam do. Seta alangli ta kopine akenangsot kedo pen apor chipi un-e pen pini amei along nangchetongdun un-edet tahai. Seta lasi nelitum laso Sertalin amei ahin pen alangliphan setame thang ning ke-oi mate ning kesodam laso alam ave. Lasi pini amei along abangke nelitum ingsamjin pensi pichunlo. Lapen ke ningkan 50 Sorkari Gaonbura labangso kechari abangke nelitum mane kejoi-o ta kali, kesung rung ta kali, seta ningkan 50 nelitum nangpapar nanglo. Nanglitum ta chini Sorkari Gaonbura ke honorarium mate ilitum Karbi Anglong ke thangta ave. Karbi Anglong Autonomous Council pen 700 honorarium nangpi. Seta Sorkari Gaonbura atum pini a-rule abangke keklem kedam nang abangke law and order along ta cherapdun nang, DC ta nanghang. Mate ahut pen ke government, District Council along kadokave pini akam setame cherapdun nang. Lasi Karbi Anglong Sorkari Gaonbura atum abangke kaita government against ke kali. Government aphan ke support. Government